بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана рогӀера, Дала мукъ лахь, 310-гӀа суннат ду вай. Иза سنة كشف عيب السلعة. Йохк-эцар лелош болчарна ду хӀара. Ахь юхкуш йолу хӀуманна долуш долу дерт дуй, сакхт, кхачам бацар, иза гучудаккха дезаш хилар суннат бохург ду иза. ДӀадолош хенахь муаллифо боху, уггар хала йохк-эцар, совдегарло лелош болчу нахана уггар хала дерг хӀун ду хьуна аьлчи, ша лелош долу йохк-эцар юккъахь баккъалера дуй, иза уггар хала ду боху царна. ХӀунда аьлча, ذلك боху, أن بريق المال يفتن الكثير. Оцу ахчан хазалла юй, и ахча дезарий, цуьнан хазалло дукха нах чӀогӀа Ӏехабо боху. Цундела оцу йохк-эцар леладечу хенахь хьо бакълуьйш хиларна хьуна дуьхьал дино луш йолу ял юй, иза جنة عرضها السماوات والأرض ю боху. Хьо хьайн йохк-эцар лелочу хенахь бакълуьйш хьо хилчи, хьуна цуьнан дуьхьал бекхам Дала тенца бийр болуш бу хьуна аьлчи, стигланаш, латтанаш шен шортолу, церан шортоле хьаьжжина шен шортоле йолуш йолу и шорта хила йолу, яккхий хила йолу и ялсаманеш юй, оцаьрца бекхам хир бу боху оцу совдегарло лелош бакълуьйш волчунна. Абу СаӀида, Дела реза хила цуьнан, пайхамарах лаьцна дийцина, цо элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين, бакълуьйш волу йохк-эцар лелош верг. الأمين, тешаме волуш волу йохк-эцар лелош верг. И къематдийнахь хьанца хир ву хьуна аьлчи, مع النبيين والصديقين والشهداء. Пайхамаршций, сиддикъинаш хила болчаьрций, шухӀадаашций цхьаьна хир ву аьлла иза, гӀазотехь беллачаьрций. Ай, уггар тоьллаш, уггара Далла гергахь сийлахь беза хила болу нах буй, оцаьрций хир ву боху. Ша лелош долу совдегарло юккъахь бакълуьйш, тешаме волуш, и стаг валахь. ТӀаккха оцу бакълерах ду хьуна боху, оцу совдегарло лелош волчо ша юхкуш йолу хӀуманна массо а хӀума цуьнан оьцуш волчунна и довзийтар. Цуьнах а цуьнан довза дезаш, хаа дезаш цхьа хӀума нагахь далахь, и цуьнах лаьцна цуьнга дийцар, хаийтар. Иштта суннатех бу, ду хьуна боху, أن يكشف التاجر боху, عن عيوب هذه السلعة. Ахь юхкуш йолу хӀуманна кхачам бацарш нагахь цуьнца далахь, сакхт, ледарло кхега цуьнца, масалан, ялахь, иза ахь гучудаккхар иштта суннатех ду хьуна. وإلا كان غاشا مخادعا боху. И хӀума ахь ца дахь, тӀаккха хьо и оьцуш волу стаг левеш верг, и Ӏехош верг хуьлу хьуна боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цуьнан, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехволуш нисвеллера, цхьа ялта дуй духкуш долу, оцуьнан иштта цхьа барз хилла охьабоьттина. ТӀаккха оцу рицкъан юккъе дуьйгӀна, Пайхамар, عليه السلام, шен куьг Ӏоьттира боху. Наха юуш йолу хӀума хилла-кх и хӀуъа елахь. فأدخل يده боху فيها. ТӀаккха оцу юккъе а Ӏоьттина, кӀа хилийла иза, и санна йолу кхин мукх хилийла, кхидерг хилийла иза, оцу юккъе Ӏоьттинчу хенахь, فنالت أصابعه بللا боху. Цуьнан пӀелгаш дуй, Пайхамаран, عليه الصلاة والسلام, оцарна оцу юккъехь тӀуналла хаиелира боху. Ай, юккъехь тӀуьна дара боху и духкуш долу рицкъ. فقال, тӀаккха элира боху цо: ما هذا يا صاحب الطعام аьлла. ХӀара хӀун ду, аьллера цо боху, и юхкуш волчуьнга. ТӀаккха вукхо элира боху: أصابته السماء يا رسول الله. Стигалара догӀа дилхина тӀадийна дара и, хӀай Делан элча, аьлла цо. Ай, и шен догӀан кӀелахь нисделла-кх цуьнан муха делахь. قال, тӀаккха пайхамар элира боху цуьнга, صلى الله عليه وسلم: أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس, аьлла цо. Ткъа тӀаккха и юккъахь долуш долу и тӀуьндерг дуй, тӀеддерг, и тӀехула хӀунда ца даккхара аьлла? ТӀехула хӀунда ца даккхара ахь? Нахана и гайта. Юккъахь хилча дац ма моьтту и, масала, «من غش فليس مني», аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ӏехош верг, من غش бохуш дерг, иза муьлххачу кепара ахьа обман ер ду-кх иза, цхьаъ Ӏехавар, левар. من غش, Ӏехош верг, ай, и хӀилланаш, и пуьчаш боттар, и хӀума лелош верг, فليس مني, иза шех вац, аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цундела йохк-эцар лелочу хенахь, дӀаюхкуш волчунна, оьцуш волчунна юккъахьа вежараллий са хила деза боху. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и санна долу хӀуманна тӀе само йойтуш, тидам бойтуш, меттиг билгалъеш, даладо цунах лаьцна, Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина хьадис даладо кхо. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀе а веана цхьамма стага элира боху, хьахийра боху цуьнга. Ша أنه يخدع في البيوع аьлла. Ша хӀума оьцуш волчу хенахьа, лево ша наха аьлла. Эцу пайхамарна тӀе веана волу и стаг дуьйхьна, Хьиббан ибн Мункъиз ву аьлла ду иза, ша и Мункъиз ибн Ӏамр бохуш дуьйхьна, и вара аьлла хьехадо иза, Ӏусман халифо заман чохь велла хенехь воккха дукха вехна стаг ву иза. 130 шарахь вехна аьлла ду иза, 170 шарахь вехна аьлла ду иза. Иза цхьана гӀазотехь волчун лазийна, и лазийначул тӀаьхьа, коьрта хӀума а кхетта лазийначул тӀаьхьа, хьекъална а жимма телхинера аьлла ду иза. ТӀаккха маттана лер галдаьлла хилла цуьнан. Маттана мелла а дуьйхьна, тасалуш иштта хилла-кх цуьнгахь. ТӀаккха оцу стага элира боху боху, ша хӀума оьцучу хенахь Ӏехаво ша аьлла. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира боху: «إذا بايعت فقل لا خلاب». Эхь цхьа хӀума оьцучу хенахь ала аьлла цо, и юхкуш волчуьнга, «لا خلاب», алалахь цуьнга аьлла, иза юхкуш волчуьнга. Ай, и бохург ду аьлчи, ша Ӏеха ма велахь боху маьӀна ду цуьнан. «لا خلاب» бохург, иштта, левар дац хьуна, пуьчаш боттар дац хьуна, обман боху хӀума дац хьуна, ай, хила йиш яц хьуна бохург ду-кх иза. ТӀаккха цо шен маттана тасалуш волуша и «ла» ала ца луш хилча тера ду цуьнга, «لا خياب» олуш хилира боху боху цо. ТӀаккха окху муаллифо боху, и юхкуш волчу, совдегарло лелош волчунна тӀе а вахана, ша хӀума эца ваханчу хенахьа, и алийла цо аьлла, Ӏамийра боху пайхамар оцунна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана, оцу Хьабанина, я оцу Мункъизан. ТӀаккха, فينبغي боху, للتاجر عندها أن يعرفه كل عيوب السلعة. Пуьчаш ма ботталахь, ас хӀума оьцучу хенахь суна пуьчаш ма ботталахь аьлла, ахь оцу совдегарло лелош волчуьнга аьлча, ахь и олуш долу дешнаш цийний, оцуьнан чохь даг тӀехула баьлла бацахь, делахь цуьнан даг чохь хила там болуш болу тешамал дуй, тешамал, и меттах доккху ахь боху. И хьо Ӏехо гӀерташ хиллехь, ахь и алар цийний, цуьнан даг чохь бакълера меттах даьккхина, тӀаккха и хьуна юхкуш верг, шена хьо Ӏехо дагадеана хиллехь, хьуна бакъдерг дийца дезаш хуьлу цо боху. Ай, меттах воккхуш хилла-кх цо и «ла хилаба» алар цийний. Пуьчаш ма ботталахь суна аларца, вукхунна само йойтий, тӀаккха оцо ша хьуна юхкуш йолу хӀуманна тӀехь цхьа сакхт далахь, дацахь, масанхула хӀуъу хила йиш йолуш ду-кх, оьцуш йолу хӀумане хьаьжжина, тӀаккха ша юхкуш йолу хӀуманехь бакъле везаш хуьлу иза. Ӏабдул-Мажид ибн Вахб бохучо дуьйцу, шега элира боху, Ӏадда бохучо, Халид кӀант. Ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена яздина долу кехат деший хьуна аьлла. Вукхо элира боху, дешахь аьлла. ТӀаккха цо и цхьа кехат ара а даьккхина, оцу тӀера дӀадийшира боху. هذا ما اشترى العداء ابن خالد ابن هوذة من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара ду хьуна ХӀавзат кӀант, Халид кӀант Ӏаддас эцна долу хӀума ду хьуна Мухьаммадера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, اشترى منه عبدا أو أمة, цуьнгара лай эцна цо, стаг валахь я зуда елахь, لا داء, цамгар яц цуьнгахь. Ай, доӀах лазийла цуьнан, я оьцуш верг лай хилча, тӀаккха и могуш, маьрша хила везаш ма вай иза, хӀунда аьлча цамгар цуьнгахь хилар сакхт ду иза. Я гайлуш хилийла, я кхегалуш хилийла иза. ولا غائل, я ямартло еш вац иза. Ай, лай я вада гӀерташ волу лай хилар санна, масалан, шен элана ямартло а йина, вада гӀерташ волу лай санна. ولا خبث, я боьха гӀиллакх долуш, цхьа там боцуш долу гӀиллакх шегахь доцуш вац иза. Я цул хьалха хьахийна долу и вадар, ямартло санна долу гӀиллакх хилийла иза, бен дац. بيع المسلم المسلم. Бусулба стаг бусулба стагана йохк-эцар деш долу йохк-эцар ду хӀара вай деш дерг аьлла, дӀаяздина. И кехат дара боху. Ай, бусулба стага цуьнан хила дезаш дерг ду-кх и цуьнгахь. В основе хила дезаш дерг ду иза. Бакълер, тешаме хилар. Амма кхин цхьа хьадис ду, къематденахьа и совдегарло лелош болу нахха чӀогӀа опасный професси ю и коммерци, коммерсант хилар, бизнесмен хилар. Опасный хӀунда ю хьуна аьлчи, дера ю, цуьнан тӀедужуш долу хӀумане хьаьжжина кхераме ду-кх иза, хӀунда аьлча къематденахьа берриге и совдегарло лелош болу нах буй, торговцаш, бизнесменаш. Уьш преступникаш болуш санна гӀиттор бу аьлла ду уьш. Уьш беке бу аьлла, хӀунда церан хьокъехь иштта хӀунда деана хьуна аьлчи, дукха хьолахь цара пуьчаш буту дела. Дукха хьолахь уьш харц луьй дела. Но царна юккъара къастийна хьабаьхнарш муьлш бу, уьш санна декъаза хир боцурш. Ша олуш долчу дашехь бакълийнарг, ша еш йолу чӀагӀонехь бакълуьйш хилларгий, ша беш болу мехехь бакълуьйш хилла волу совдегарло лелош верг вуй, иза хьакъастийна цунна юккъера. Иштта боцуш кхиберш берриге а, уьш а къематденахьа мужримунаш хир бу аьлла ду уьш. Мужрима иза преступник ву-кх иза. Преступник ялсамане гӀур ву аьлла дог даа агӀо ма яц и цигахь. Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. Сурт, вай хан дӀаяьлла, делахь дерзош, Къуръан чохьа «ويل للمطففين» бохуш дӀадолуша, дина сурат ду-кх МутӀаффифин цӀе йолуш. МутӀаффиф мила ву хьуна аьлчи, терза эшош верг ву иза, терза галдоккхуш верг ву иза. Базарахь. ТӀаккха базарахь яа хӀума оьцуш волу стагегара дуьйна, и терза галдоккхуш хенахь ма дац и 50 грамм, 100 грамм даьккхийтахь, 200, 300 грамм даьккхийтахь и гал. Оцу граммашех ваха гӀерташ ву-кх и хьоьгара и эшош верг а, цуьнах шена тӀе са а яьккхина, таро а яьккхина, цуьнах ваха гӀерташ ву иза. Но цо и кӀеззиг деш долу хӀуманна дуьхьала цуьнан бекхам стенца хир болуш бу хьуна аьлчи, вайлун хир ю аьлла цуьнан. Вайлун, цхьана дашехь аьлча, декъазалла ю иза, делахь а жоьжахати чохь боьра ю аьлла ду иза. Уггар луьра Ӏазап шена чохь долуш йолу боьра ю аьлла ду иза. И харцонаш лелош болу нахана Дала жоьжахати чохь и луьра долу Ӏазап цо деш хилча, тӀаккха оцу мах беш волчу стагана хаа деза, ша шен дуьхьа цхьа 10 грамм, 5 грамм, 100 грамм тӀетоьхна, и оьцуш верг соввалийта везий хаа деза цуьнан ша, нагахь нисдалуш шега и дацахь а, шена кханалерчу денахьа и бале ца далийта. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Юхкуш верг, оьцуш верг а, и шиъ а шаьшшинна юкъахь харжамехь ву, дӀасакъасталц, мах бабина дӀасакъасталц». ТӀаккха нагахь и шиъ бакълийнехь, цара шимма шаьшшинна долуш долу хӀума билгал а динехь, цара шимма дина долу йохк-эцарехь беркат дийр ду аьлла цара шинна. Амма цара шимма къайладаккхахь, харцлехь, ай, пуьчаш боттийла цара, я цхьа сакхт къайладаккхийла цо, тӀаккха оцара шинна юкъахь долуш долу йохк-эцар юкъара берката, иза хьаькхна дӀадоккхур долуш ду. Цундела и санна долу хӀума лардечарах, и суннат лардечарах хилийла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш: وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.